Abanyagihugu bo mu ntara za Gitega, Karuzi, Ruyigi, Cankuzo na Rutana ni benshi bamaze imisi basakorosa amakonteri y'amazi n'ay'umuyagankuba wa Regideso. Haraheze ukwezi kurenga abo banyagihugu bagenda bagaruka, ariko ntibakigwe. Ishirahamwe Regideso ryarahagaritse gutanga ayo makonteri. Abo banyagihugu bakavuga ko buri gihe bagiye gusaba ivyo vyuma babwirwa ko hakiri abandi basavye imbere yabo batarabironswa. Ku bwabo ngo bari bakwiye kwakirwa maze bakarindirira hamwe n'abandi. Ivyo rero ngo vyari kubafasha cane, kuko bari amaze kuronka amafaranga yo kuriha, bizomugora kuronka ayandi amaze kuyikorako. Bamwe mu bakozi b'ishirahamwe Regideso mu gice co hagati n'ubuseruko bw'igihugu bavuga ko itegeko ryo kutakira abandi bakiriya ryavuye ku babakurira mu gisagara ca Bujumbura. Vyongeye, abo bakozi ba Regideso bavuga ko muri kino gihe ububiko bw'ivyo vyuma busigaye buri Bujumbura gusa. Ni mu gihe mu minsi iheze ibiro vya Regideso mu gihugu hagati vyahora bifise ubwo bubiko, ivyatuma abifuza ivyo vyuma banyaruka kubironka. Naha nyene abo banyagihugu basaba ko ibiro vy'uburere bw'ishirahamwe Regideso mu ntara hagati boronsa ububiko bw'ivyo vyuma bifasha guharura amatara n'amazi vyakoreshejwe. Mu ruganda rwa RPA ntitwashobora kuronka abajejwe igisata co kumenyesha amakuru mw'ishirahamwe Regideso ngo twumve ico babivugako.